Talo fatu nei fiafi pa ia malu tato osu nei fiafi mai mau tele se yo mau maiti to asina sina o tamama tina ma tua fa pena foi un ali telefo ma fa nau tama mateni na telefo o tato fa na witi fa to fa talo fa nei fiafi lo tele ma lo o tato ainga mai se le ainga ki usiano le au FAATUATUA o mawhawhela lātou māua mai le tātou pōkala me li pō mālo le soifua mālo le wholau mālo le FAATUATUA ia tātou iei nei teimi o le lock up o le lock up ia au ia wha mālosi malo te tele e au ngā mea uma mai tusi pa ia e ngā lulue whatasi mea uma mo le lei o e alulofo le li e foi ni me le wa tato mo mai e pe o le fa mai ia nga lue ina fo ele li e mo ai se si me le ia man ni me si di dei te ni pe o tato iai tato te talo fa ftai le tu e lo wang le fa ftai lo fa ftai lo fa maoni fa ftai lo le la fo ino i mato e nei va ia so le tua pe ona le o iei ni ngā luenga le ni a o nga o se mea fōu i lea ia i mātou, a mātou ia i nei la lulangi. Ai whaafitai lea tua le whaamoe ia Yesu, ma lo file mo. E leo ina i o mātou mawhau ma o mātou loto. Whao umai lau upu, whao une me whai ngā ruenga o le tangata, whao fōi whaafonga lau whanau malulu ina o mātou loto. E whalongolongo i lau upu, o le upu le ola. A wā o Yesu o le upu, sa iaile i le atua le upu o le atua foi o le upu na whaia i le atua mea uma e wale lau upu. Wha umai le fiafi ono i Yesu. Amene. Tātou tusi whai tau le fiafi a maua le peru e sutasi tātou tau noa. Wa whaftai ai series le tusi lea. Wa telo te mea tātou whai tau e ke whai kauaka o le telo mea tele o me le leo lo iai. Ai pe tau te tau fai foi le fa o mal tusi a manel ta no iai fa series e pe foi la ona iai le tusi a e per una sultasi o le e per una sultasi to vai tu e fa sultasi ma sulua lua fa pe o le FAATUATUA foi na maua i sara lava le malosi e fa na wai na whanau fo i oia ino o mawai tau sanga o lona malosi. A wana manatu oia e wha maoni mai oia na fola mai. O le mea lea sa tutupu mai ai mai le tōtasi. Oia fo i na oti i nā mea. O le tōtele e pei o fitu o le langi. E pei o one fo i le mata whanga e le ma fai tau lia, se au tau fai tau atu. FAATUATUA foi na maua i e sara lava le malosi e whana wai, na whanau foi o ia ina o mawai tau sanga o lona malosi. A wā na manatu o ia e whamaoni mai o ia na fola mai. O le mele sa tutupu mai ai mai le tōtasi, o ia foi na oti i nā mea, o le tōtele e pei o fitu le langi, e pei o one foi i le matawhanga e le ma whai tau lia. I tau tale se mta opu le whiawhi nei whaapea FAATUATUA ina ua le ai so whaamoe moe. FAATUATUA ina ua le ai so whaamoe moe. FAATUATUA pe a le ai so whaamoe moe. O le tusi le tau whai tau e o le tau tala ia Sarah. O te lor teimi le tau sanga o Sarah ua iwa sfuru pe a tau sanga. E ua se lau a pele amo. So le whaupuru a su tasi ang eka ukala ia Sarah. E le ngate na umale malo si o Sarah ma ua te ale teimi te tau ai no whanau
hopeless. Le ai se wha moe moe. O le ai se manatu e maua se tamatiti. O le whaupuna suma tasi uke loho po ngaka o kala ia sala. Ai whai tau tala ia Abrahamo o le whātuatua foi. Na maua e sala le malosi. E whanau ai, ma whanau oia ina o mawai tau sanga lona malosi. A wana manatu oia e whamaoni mai oia na fola mai. So o le vaila sala i lona tino, a laifa mai sala o te loe whamaoni ia na fola e le kau whase e le atua. La lawa lana whamoe moe le atua e ui a no mawai le teini. Maua vai atua le ai se whamoe moe. A lana whātuatua lawa sara. O le mele tutupu mai ai tu otasi, ia Abrahamo masara, o ia foi na oti i nā mea, o a mea nā, o le mawhaito e whanau, le aise mea to e mawhaina to e whanau, o le to tele e pei o fitu o le langi, e pei o one foi le mata whanga, e le mawhaitau lia. Luinga sa whātuatua sara i le atua, e mawhai le atua na whātau nua na folfolanga, i ona watu longa condition va i fo to ina se lau tau sanga to ina o Abrahamo i va se furunga ia pe a fa mai na fatu tua ile tua e fatu nu e le tua lana folo fulanga so tatu ta upuna fia tau no ne fia fi e tatu tau no ia fatu tua ile tua ina wale ai so fa mo moe bo umalo fa mo moe o le eisi si me tu e wha moe moe ai, ai wha tua pēr i le tua. Le la tau whita ta noa ni fia whita tō tusi a Roma. O tato tusi e whai ngora tusi pa ia e wha o ngā. Wha o ngā tusi pa ia. Ia o le tau te whita ta noa ni fia whita tō le no Roma e wha. Roma e wha. Mai tau mai whai upu se ufai tau atu e le tau te muli awa moa. Me foi nai leia tātou. Vai lau tusi pa ia ai fia māmara matele. Ia, vai lau tusi pa ia ina ia mawhai o na si lau tusi pa ia. Ia, foi na whai tau. E tango e whai tau ia, ia pei tātou le kārisia e perea. Fia paulo le kārisia lea. Awa a uma na whai ana o ngā. O ngā o leo kanga kone o loku lea. O whai kau, masu e su e mea ngā la o ngai whai whiau. E le pei o iste ngata e lai pelo pele lope sa o le mele tau talatu. Ala lava wa a menge ia maru fale ai o le tangata poto me ana lu fatu na fia lava le atua o ia paulo le kali le perea awa uma ato o nga ona ole yo lato fale so e tusi awa ni pelo ngia o sesi alu fai tau pe mo i melen fa mai fai au pe mo i melen fa mai fai launga awa ka ke fa longa wa ke riskemi ke fa longa fai launga fa mai u po le tulu au whanonga ka omole upo kuspaia. Au iskaimi, wa whamai upo tuspaia, au whanonga ko upo langu wa whela wai solo mea. Mai lau tuspaia, si ile leila kuspaia ma whaitau. So le la tātou whaitau, ia le whaupa suma le iwa. Se yo le lusu lua, e le i vai fo i lona whātuatua, e le i manatu fo i lona tino uoti o Abrahamo ngā po se lauan tausanga. E le i vai lona whātuatua, e ki nganga se lau kausanga, ua matua, ua oti lo na tino. Male manawa fo i o Sara ua oti. Lo na winga, ua mawa fo i Abrahamo se lauan tausanga. O lo na tino, vai atu a vai, ua matua. Vai atu fo i a Sara o whaale tonu mai. Whamaitala atu sipa ia. Le manawa fo i o Sara ua oti. Whai upo lusfulu, e le masala vale ia, male le whātuatua i le mea na fola ina i le antua. E le masalo vale male le whātuatua i le mea na fola ina e le atua. Ni tangata ina a whātuatua. A ua maa losi tele o ia i le whātuatua ua vivi i atu i le atua. Ni tangata a whātuatua i le atua ia ni tangata. Me le tau twital tan noa iai. E taulo le oti. Au le oti la e ngā lue ai le whātuatua. O le oti, ua le iso tātou whamoe moe, ai o ina e ngā lue mai ai le atua i lona mana i ai tātou. E le ngā o le oki fo li kingo. I le oti fo i leo e ka kia i lalo e le manawa.
Ia pe foi lai na ia le oti le fa me oti le manava sara. Ai oti fo le tino apela. Lona winga e mafai fo na tau so se mea wa le ai se ho. Wa le ai so fa mo moe. O se mea wa umalo poto. Wa umalo wiloa. O le oti le na. E mafai fo le o fo po oti le lua maftanga. E maftanga fa le o ngali wa le ai se fa mo moe. There is no point. You have come to the point of no return. Wa e o le kulanga wa ele koe mga koe le leile lua ainga. Pawar mele wa iai o le divorce. Wa e manatu woti. Woti le lua ungani. Wa le divorce o le oti le na. A voi famatu se malaki o ke ingo le divorce. O te ino i le alei. Le upunga le alei. Tu se malaki. Le ilo foi po wo o iai o tasilana mea. A foi wa oti lo ungani. Mo nei se fa moe to e mononofo pe to le lei. O le mea fona leo te fa longo i sa mo ke le fa lave kupu moi. E fa sioti e le tamaloa le fa fine. Ia pe fa pe na fo le fa fine le tamaloa. A leo le na o le commit suicide. O Samoa e rate Samoa le laulolangi e per capita. I le au fai on tangata. I le au fai o tangata e pule le ola. Aisea le se fa moe. Woti le fa moe. O le se fa moe. A le la o ta o te ate o le pone. A fai o ia le melina. FAATUATUA i le atua. Ino o le so fa moe. O la ia i le atua. Li liu nei a te ia le pone nei. Na te mawhaia o na toi whau le lua o ngani. Ma toi whafo i atu le alofa. Na lua a matai o na lua mafuta. A tonu foi po le whanau. Se si o le whanau o le so fa moe. Bo e fiu e tau mawhai. Po se vai vainga. A whai po le awa. Po fuala au whasaina. Bo e fiu e tau mawhai. E te alu lea me tau mawhai rehabilitate. Ina ia toi fuatai oe. Wo fiu e kau fuakai. Whawhia fuatai. Mai toi pa ua i tua. Wo oti lo wha moe manatu. Le leiso wha moe. Ia le mea whaina le tau tala e tatou matau. O le oti. E le ngā le oti o le tino. A whaina te mai. Wo e manatu. Le leiso wha moe te olai. Hallelujah. Mea mana e tau tala. Wha isa uo teine. Po sa uo tama. Ua kele ngā me e kau isi ngā kaila au. Wo le eisi wha moe. Wa le manatu. Wo oti le mea na. A le o manatu atu atu. Whai atu oe. O le tue mawhai o na tue avatu le ola. O ia o le ali o le ola. O ia o le upumoni ma le ola. O ia o le ala. Tātou te o ia te ia. Ina ia mawhai o na whaola mai ai tātou. So nāla o tau whai upo lusu manlua. O le a fōi wa ta ua ailo na FAATUATUA. O le ha mio tonu. O lona FAATUATUA. O le ha mio tonu. Hallelujah. Tātou ora lunga whau pesul fitu ma suma valu na ta upuan na. E pei ona tusia, ua outo fia o e whai ma ta mao nu e tele. O le tua langa e anga le upu ngā. I luma o le atua, o lea na ia FAATUATUA, na whai ai le atua ia Abrahama Masara. I luma la o le atua lea na la FAATUATUA iai. Le atua na folafola, so la la no fo la o luma o le atua lea na la folafola, na folafola le atua iai la ua. Fa mai o lea na ia FAATUATUA iai, o lea tua le na e ona le folafolanga. O lea FAATUATUA iai Abrahamo. Ai fa mai la le fa ngol fa upu na o le faaola o le faaola ia o e woti. Ma le na te vala wina me o le ai e peise i wa iai. Ia tata no le mel na. O le atua la lea na folafola. Fa mai o le atua lea. O qualifications o le atua po character o le atua lea. O le atua e mawhai o na whaaola i le mea woti. Ie woti. O le atua lea e te au na iai. A whai te manami o le atua na te whaaola ie woti. E le ngata na whaaola te ngata woti. E whaaola le whaamoe woti. O le unu ngā li i woti.
O le tua le o le sa whātuatua i Abramo, o alawa mea nao ia ia, ai wha mai, sa whātuatua i ai Abramo, o le whaola i e uoti, ma le whaiunga le whai upu le nā, ma le na te wala wina mea wa le ai, e peise i ua iai. O le atua le nā, le tau te au na iai, e wala wina mea e le ai e peise i ua iai. E fo te mina fofoina i le atua le laulangi. E pēna o tā ua tarua i le whaia le atua le laulangi ni apa, vai atu le mea wa ai, wa tā toa e whau mea i mea te wa ai atu iai. E wha mai tala atu spaina, vai atu le atua i le mea, vai atu le ini la au, ia le whaile ia iai la au, ia iai manu felelei, ia iai manu fetolofi, ia iai i o le sami, ia iai le mala malamo, mea mai na vei, i le tautala, o le atua na te wala wina me le ai, e peise i ua iai. O le toi ngā tua na whātuatua e ia Abraham, o le atua na te mwhai, o na whātu lunga le tangata woti, po le mea woti. O le atua foi na te wala wina mea ua le ai, e peise i ua iai. Le foi pēna tā ua o le whātuatua e leo le vaia, wha mai tala atu spa ia tātou te leo, o muri me vaia, a o mea e le vaia, na tu se korinito, a wa o mea e me vaia e ngata mai ia, a o mea le vaia e whaavavau na. So, o qualities langa o le atua nei loe Abraham, o le atua na te whātuinga le mea wola, le mawhatanga woti, o le tangata woti, o mea uma woti, o fuafuanga woti, o le atua le nana te whātuina mea woti, ma le na te wala wina mea o le peise i ua iai, ma tau lia fo le whātuatua, o le wha moe moe, o le mauti no mea ua wha moe moe iai, ia ma le mauti noa leo mea e leo vaia. So nā tau tala mai e nā tuspa ia, so lea fo lau tau tala mai tuspa ia i. So ia wha moe moe la i lea tua, o lo whātuatua le nā i lea tua, e le se ilonga e maua mea wa wha, o le tero tātou whātuatua se ilonga ua le lei mea uma, na vea kule ua fia i lea tua, kere fo ngā tangata keu shano. E se ilonga e solo le lei mea uma, le ainga fia lea, le ia le fato to le taimi wa lo wa le solo le lei mea wa le langa le nei ma just pa ia o le tau e file mo ma le tau e le tau ngale mo ai na e fai paulo ya Timoteo e fa malosi to tala le upu ia so tau ngale mo ai maso e le tau ngale mo ai o aso la le tau ngale mo ai o le taimi na tatou te mana mi ai le tua io tatou o langa haleluya fa usul valu o le mata upu lava na na ia whātuatua ma le wha moe moe, a ua le ai se mea e wha moe moe ai. Ina ia avea o ia ma tamao nua tele, e peo na wheta lai mai e wha pea lava lau whanau. So na whātuatua lai le ai se mea wha moe moe ai. Whātuatua i le atua o ia na te whaia, a ua le ai se mea wha moe moe. So le lai ua tātou whaitau e le whai upulu nai se fulu ma le valu. Tātou wanga i mai le i lalo, whai upolusu lua, o lea fo i wata ua ai lona whātuatua o lea mio tonu. Lea peo ne tātou tā ua. O le tātou wa mio tonu e le o ngā ruenga. O lo iai fo i nā le tusi lea i le whātuatua na e tau talai mose wha mai o le tūla fono, wha mai o le na te whaia ia mea e olai o ia. Ia, wha mai la tusi nā Roma, a o le whātuatua, ia e le aise mea o iai, ai tātou te whātuatua i le atua, na te mawhaia o na whātaunu ina le mea na e te mana o ai. So nā la mai tusi pa ia, o lona whātuatua le nā i le atua, e ui na oti la ua li tino, ai na whātuatua e mawhaia le atua, na whaine mea na fora mai ia te i la ua. Na whātuatua la, o na whamai lona tusi pa ia, o na taua mio tonu wina i leo i lau te loa. Ai whātuatua i lea tua, whātuatua i a Yesu, e taua mio tonu wina o i lea tua. O le tula fono, whai mai e whai, o na taua mio tonu wina leo oe. Ai o le whātuatua, so le whātuatua la, nai te whātuatua, e peo na whātuatua o Abrahamo. Whai upunusu mai tolu, ai leitu sia ona o ia lava, ua taua i a te ia. Peitai ona o nātou tātou fo'i, o le ata ua i ai o i tātou o e whātuatua,
I le na whātu mai lo tātou wali o Yesu Kiriso. O Yesu na ye woti. So nā rātou tala i nā tu spa ia. E peo se mea na whātata mai teimi o Abrahamo. I le oti la lea. A lewa whātata mai le teimi nei a Yesu. Nai wha mai e le tu sia ona i le teimi le nā. A ua taua ia te ia. Peitai. Ona o i tātou foi o le a taua i ai. O i tātou o e whātuatua i le na whātu mai. I lo tātou walii. O Yesu Kiriso na ye woti. O le whātuatua la nā leo whātuatua i tātou le teimi nei. Le tala inga leo tala le lei a Yesu Kiriso pe whauna tā ua. E a mata lo o langa whātuatua i lalo le sa tauro o Kiriso. E leo ni mea tātou te whaia. Le ai, e a mata lo o langa whātuatua i le maliu o Yesu Kiriso. Pei tai ona o i tātou, o le ata ua i ai o i tātou o e whātuatua. I le na whātu mai i lo tātou wali o Yesu Kiriso. Na ye uaoti. E peona tā ua i le whātuatua e kau. A ua whai tau i leo langa to ina leo Abraham. O le telo te mi tau o le oti. O le oti. O le oti. Ia o le lafo e peona tātou whai tau i le fio ngā lili. I le ngata, i le tautala ona o Abraham. Ai tautala ona i tātou. O le a whātuatua i le atua. O le na whātu mai i lo tātou ali o Yesu Kiriso. Na ye uoti. E o pulusu ma lima. Na tuina mai o ia ona o a tātou o sala. Ma toe whātu ina mai. Ina ia taua meo tuanuina ai i tātou. Lona winga na amata na whaatata mai nai le atua leo langa whātuatua. Ina ia o mai le teimi ne o tātou iai leo langa ma le whenga inga fōu o lo tātou iai. Ina maliu leo Yesu Kiriso. Na maliu ai o ia. O le alafa mai tuspa ia. Na tu ina mai o ia ona o a tātou anga sala. Ma toe whātu ina mai ina ia ta ua mea tonu ina ai i tātou. Luinga tu ina mai Yesu ona o a tātou anga sala. Pena maliu o ia ona o a tātou anga sala. Aina toe tu mai ina ia o tātou wolai. O lea lawa tātou whātuatua iai i le maliu le nao Yesu. Lea o tātou whātuatua iai lona maliu. I le teimine nei i le maliu o le atua o Yesu Kiriso. O tātou whātuatua ai la i le atua o le na whātuina Kiriso na ie woti. E lea lai peo na tātou iai le fiafi le nei. So o le tātou mta upulana i le fiafi. Tātou te mafo fau iai. I le toina o Abrahamo, ia lea pe ona tātou whaitawina, e le vai fo i lona whātuatua, e le manatu fo i lona tino woti, pe ua se lau ona tausanga, ma le manava fo i o Sara woti, o le whātuatua la nā, nei pō, a whai o le ase mea ua i loa o e mawhati ai, o le ase mea ua e manatu e oti, ua le aiso wha moe moe, o la ia Yesu Kiriso lo wha moe moe, o ia na maliu, wha mai na maliu o ia mo au ang sala, ai na toi tu mai ina i o tātou wolai. Wau whapea lava o nā lo wha mai lea tua le lau langi. O ia o mai e lo nā tali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua e ia leola e whaavavau, leola nai le oti. E peone tātou wha moe moe ai, i leola e whaavavau. Wa umo na sao nia o lo wa wala na ile tua o le maliu o Yesu Kiriso ile fiafi ne ia etalia ona e maua leo leola e whaamau whaamnia mai le tua le nei po le alawa so mana onga iai ia tu ina atu ia te ia mea umolo tātou pole ai o wa o lo o manatu mai o ia te tātou whaaftai lau upu whaaftai lau soani mai tamaa o whaitawina lau o fionga ma mātou muri tai lo na whaitawina. Mātou loa o oe lea tua e te whātū le tangata woti. O oe lea tua te wala awina me le ai e peise i wa iai. O leo langa whātua tua le nai leo me vaia. A o me le vaia. A wa o me vaia ngata maia. A o me le vaia. O mea nai whaavavau. O iai lau o fio lo no whaali le tūtau matau le tamaa. Whaamanuia lau whanau le nei pō so se mea o nātou māua mai. So se mana onga o iai nei o fiafi o oe o le tali i o mātou mana onga. Ono Yesu. Amen.